Nan kaduo, kalau iyo pengen awak ndak rugi samaso iduik, utak tarang, anak cerdas, rumah tangga bagaikan surga, maningga masuak surgo, jan lupo sumbayang limo wakatu sahari samalam. Ko nan pantiang, Bapak Ibu. Subuh dua rakaat, zuhur, asar empat, magrib tiga, isya empat, jangan sampai lupa. Jan lupo sumbayang, Pak. Awak alun tuo lai mah, jan lupo sumbayang awak, ndak buliah, Bapak Ibu. Nah, sumbayang ko sangaik pantiang. Karano gunoe sumbayang ko, Tuanku, zuhur ampek, asar ampek, karajonyo siang, baconyo lambek, magarik tigo, isya ampek, tigo tambah ampek tujuah, karajonyo malam, baconyo dareh, subuah duo rakaat, karajonyo antaro siang jo malam, baconyo dareh. Karano gunoe, Bapak Ibu, zuhur ampek, asar ampek, ampek tambah ampek, lapan. Nan salapan ko pintu sarugo lapan. Baa mangko siang ari na karajonyo, buliah tarang jalan ko ka sarugo, ah. Baa mangko lembek na bacoannyo, amalan sarugo lambek-lambek. Jadi, kalau ado awak baamal sarugo, Bapak Ibu, yo lambek-lambek. Ndak pantiang tu dareh na awak doh, ndak pantiang utak na kurang doh. Awak karano mambuek amalan sorga. Magrib tigo, isya ampek, tigo tambah ampek, tujuah. Nan tujuah tu pintu narako tujuah. Baa mangko malam na karajonyo ko, buliah kalam jalan ko ka narako, ah. Baa mangko dareh na baconyo, amalan narako dareh-dareh. Kalau ado urang mambuek amalan narako, yo dareh-dareh tagahannyo, Bapak Ibu. Ah, contoh, awak kini ko mananam pisang di muko rumah awak, di tanah awak. Setelah tu dibali pupuak jo pitih awak, atau dipupuak jo cik kandang awak. Setelah tu babuah pisang ko, lah tuo pisang ko, tibo yo urang mancilok pisang tadi. Ditabang yo pisang awak, awak sadang temah ko, ah, kato awak. Aja tu bak dicilok pisang awak die. Kecek pisang gaek, eh, kecek awak, eh. Cilok nyo, amau tak. Diterang ado urang tu? Ndak. Baca tu ini. Kan baru urang aneh dah. Hoi, kecek awak. Maliang! Surang anda eh, apa itu? Terang awak manurang ni, apa kecek urang tu? Bang, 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 bang. Sasak urang tu lagi. Jadi, Bapak Ibu, baa mangko dareh nan, eh, nan dibuek urang tu amalan neraka. Oh, nampak kini ko, Bapak Ibu, urang magarik masuak pemuda ndak ado sumayang. Di surga, Bapak Ibu. Hoi, nga ado, duduak lai. Nga urang san ko. Yang aneh, mode tu deh, Bapak Ibu. Ndak dipadianyo doh. Yalah, kecek awak, weh, sadako mah. Ma bisa mode tu surgaan. Hoi, nga ado. Oh, san tu ah, mang itu lah. Ah! Ya, weh, aneh, Bapak Ibu. Baa mangko dareh, nan dibuek tu amalan neraka. Apolagi magrib masuak TV, duit anak sadang manonton. Nah, matian TV, nah, talai lah, Mak. Talai lah, ya. Awak sadang manonton film Naruto, Mak, ah, jan, ah. Langsuang dareh mati. Matian TV, kan? Awak manyabuik kode tu, nah, kecek anak. Sama pintar, yo, anak. Tapi kalau melenyo, matian TV, yang lai, dik lai, talai lah, Mak. Wak lah Upin-Upin, Mak, ah, kecek anak, ah. Ah, nan kecek awak, ko lah sudah nonton, beko matian TV deh. Main mode dia dah, anak jadi mati TV tu. Anak ndak jadi sumayang doh. Di mangkoe bilo dibuek karajo salah, Bapak Ibu, yo jo dareh, eh. Tu mangko magrib isya tu dareh-dareh baconyo. Subuh duo rakaat, karajonyo antaro siang jo malam. Baconyo dareh, kana gunoe, sarakaat paampunan doso malam, sarakaat paampunan doso siang. Urang ko mambuek doso duonyo, kalau ndak siang, malam, kalau ndak malam, tu mangko sumayang ndak buliah tingga doh. Kok tingga yo sumayang tu baa tu angku? Cek Nabi, "Wa ma nabata minal haram fa huwa nar." Yo barang nan tumbuah, nan dapek, nan tarjadi daripado nan haram, iyonyo barang tu hak narako. Kato hadis yang lain, urang kalau ndak sumayang doh, ndak urang namo urang tu doh. Cameh kan tu, eh? Yo, baa mangko ndak urang, urang ndak sumayang doh, eh, nah. Kironyo nan sumbayang ko, Bapak Ibu, kironyo nan sumbayang ko nan tubuah, Pak. Nan sumbayang ko nan tubuah kiro yo. Mawe tuanku, nan partamo sumbayang subuah. Subuah ko duo rakaat. Mamulai partamo dulu Nabi Adam. Nabi Adam sudah mancilok buah kuldi dalam sarugo, diusia dek Tuhan ka ateh dunia. Sorang dicampakan ka arah mato iduik, sorang dicampakan ka arah mato mati. Bapisah 300 ribu taun, batamu di ateh bukik Jabal Rahmah, Padang Arafah, Makkah Mukarramah. Batamunyo pas wakatu subuah dengan Siti Hawa. Setelahnyo basubuah dengan Siti Hawa ko, lansuang Nabi Adam sumbayang duo rakaat. Ah, sumbayang subuah ko dek wak ko mensyukuri angok turun naiak. Angok ko kan duo nyo mah, ciek turun, ciek naiak. Kok santano naiak yo angok ko namo turun, baa kati? Yo naiak model yo, ah. Nak mati kati? Jadi mangko sumbayang subuah ko batanyo kan, ko guno e Bapak Ibu, mensyukuri angok turun naiak. Ko guno e. Nan kaduo sumbayang zuhur, mamulai partamo Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nyo mandabiah anak e Ismail alaihissalam, nyo pas anak tadabiah, kironyo ndak tadabiah anak ko doh, yang tadabiah dombanyo. Wakatu itu lansuang Nabi Ibrahim sumbayang ampek rakaat. Wakatu e pas sumbayang zuhur. Jadi, sumbayang zuhur ko dek wak tuanku, mensyukuri dua mata, dua telinga. Duo tambah duo bara? Tu mangko ampek sumbayang zuhur ko. Di nan katigo sumbayang asar, mamulai partamo Nabi Yunus. Nabi Yunus lari dari kampuang e naiak ka ateh kapa. Kapa bajalan, kapa tibo di tangah lauik, kapa tanti. Nan angin putiah baliuang datang, ujan labek, patuih tongga pun hadir. Sainggonyo Nabi Yunus ko diambiak, diloncekan ka dalam lauik. Tibo dalam lauik, dimakan dek ikan paus. Tibo dalam paruik lauak, Nabi Yunus badoa. A doa e, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Tibo dalam paruik lauak lah 40 ari, 40 malam labiah nan kurang, dimutahan dek ikan paus ko Nabi Yunus ko baliak. Pas dimutahan lauak tu, wakatu e pas sumbayang asar. Lansuang Nabi Yunus lah kuaik sumbayang asar ampek rakaat. Ah, sumbayang asar tu dek wak tuanku, mensyukuri duo tangan, duo bahu. Duo tambah duo? Tu mangko ampek sumbayang asar ko. Nan kaampek sumbayang magrib, mamulai partamo Nabi Isa. Nabi Isa sabalun diangkek ka ateh langik partamo umua 33 taun. Sumayangnyo dulu tigo rakaat. Ah, sumayang magarib tu dek wak ko mensyukuri duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Duo tambah ciek bara? Tu mangko tigo sumayang magrib. Nan kalimo sumayang isya, mamulai partamo Nabi Musa. Nabi Musa dikaja dek urang Firaun, kecek anak tadi, dikaja dek urang kafir Firaun, Bapak Ibu, lari salamaik wakatu pas sumayang isya. Lansuang Nabi Musa ko sumayang ampek rakaat. Ah, sumayang isya tu dek wak tuanku mensyukuri duo paho, duo kaki. Duo tambah duo, tu mangko ampek sumayang isya ko. Jadi, nan sumayang limo wakatu ko iyo tubuah bana. Tu mangko e urang tingga sumayang e ndak urang namo urang tu doh. Tingga sumayang subuah samo ndak punyo angok. Urang kalau ndak punyo angok, lai urang namo urang tu lai? Ha, namo e lai? Yo mati namo e lai. Yo nah, mayat namo e lai. Maniangko namo e. Urang a namo e cukuik sudah, Bapak Ibu. Ndak urang namo e doh. Kan buliah tu, ha. Kalau dek urang Salawaik Dulang tu, Bapak Ibu, tu lagu e die tu, Anak Ayam Turun Sapuluah lagu e die tu. Anak ayam turun sapuluah, mati satu tingga sambilan, bapisah nyawo dengan tubuah, tangan rang lipek ateh badan. Bapisah nyawo dengan tubuah, tangan rang lipek ateh badan. Anak ayam turun sambilan, mati satu tingga salapan, tangan rang lipek ateh badan, urang mancabiak kain kapan. Anak ayam turun salapan, mati satu tingga tujuah, maik rang tungkuih kain kapan, maeriang maik dalam kubur. Anak ayam turun tujuah, mati satu tingga anam, maik maeriang dalam kubur, kok ndak beramal kalam-kalam. Anak ayam turun anam, mati satu tingga limo, kok ndak beramal kalam-kalam, kalau ndak balambin masuak narako. Kok tamanung nan tu. Ba, diambiak anak ayam ka. Yo, kalau malak, nak ai ni, ni, tu, yo, diambiak anak ayam ka. Anak ayam turun limo, mati satu tingga ampek. Kalau ndak balambin masuak narako, kalau ndak baliak ka ateh dunia bakaki ampek. Anak ayam turun ampek, mati satu tingga tigo. Baliak ka ateh dunia bakaki ampek, badan babulu kasadonyo. Anak ayam turun tigo, mati satu tingga duo. Badan babulu kasadonyo, jauah masuak ka dalam imbo. Anak ayam turun duo, mati satu tingga satu. Jauah masuak ka dalam imbo, bilo tibo urang babuhu. Anak ayam turun satu, mati satu abih kasadonyo. Bilo tibo urang babuhu, jauah masuak ka dalam imbo. Kain basahan dibawo mandi, lah sudah mandi dibawo pulang. Amal ibadah dibawo mati, harato nan banyak tingga jo urang. Kayo, Bapak Ibu. Ko lagu Surat Dulang ko dasar lagu buku lah, kan? Jadi, Bapak dek Ibu, mangko daripado itu, kalau ndak punyo, ndak sumbayang subuah, samo ndak punyo angok. Urang kalau ndak punyo angok, ndak urang namo urang tu doh. Samo dek itu. Jadi, mangko daripado itu, Bapak dan Ibu, jan lupo awak sumbayang ko. Kok tingga sumbayang zuhur, ado awak tongku, samo ndak bamato, ndak batalingo. Tingga sumbayang asar, samo ndak batangan, ndak babahu. Tingga sumbayang magarib, samo ndak baiduang, ndak bamuncuang. Tingga sumbayang isya, samo ndak bapaho, ndak bakaki. Cubo inok manuangan dek awak. Indak bamato, indak batalingo, indak baiduang, indak bamuncuang, indak batangan, indak babahu, indak bapaho, indak bakaki. Ni bantuak urang, ni bantuak lai. Bantuak tu lai. Ha? Tu bantuak kantang urang pasa tu bantuak lai, ha? Tu bantuak lai. Di mangko daripado itu, Bapak Ibu, nan sumbayang limo wakatu itu, itu bana yang kuat. Di sia pun lah awak bantuak, jan lupo malakuan sumbayang limo wakatu sahari samalam. Ako, Bapak Ibu, pengen awak ndak rugi samaso iduik doh. Utak tarang, anak cerdas, rumah tangga bagaikan surga. Maningga masuak sarugo, jan lupo-lupo sumbayang limo wakatu sahari samalam. Ambo, Bapak Ibu, ambo dasar mari tanaman di gaek dulu. Ambo, Bapak Ibu, kan banyak kakak, banyak, Bapak Ibu, sambilan urang. Sambilan urang tu urang sadonyo tu. Nah, tu nah lah, tu yo bana. Sambilan urang tu urang. Jadi mangaji sumbayang ko, Bapak Ibu, ditanam bana. Sahinggo taraso dek awak. Yakin sangaik awak, Bapak Ibu, yang mangantakan urang kesuksesan itu, Bapak Ibu, yaitu jan lupo nan kaduo sumbayang limo wakatu sahari samalam. Nan katigo, Bapak Ibu, nah, pengen awak sukses muda cemerlang di hari tua, nan partamo baco Al-Quran, nan kaduo dirian sumbayang. Nan katigo apo? Yaitu pemurah. Jan sampai awak campilik kariang kajai balapih, saku bajaik, tagagak di gulai ayam, katiko sakik, nan dak lakeh, onda bairik, ari ujan, payuang balapih, pai ka surau, saku bajaik, jan sampai model tu. Pemurah awak neh. A guno pemurah ko, Tuanku? Dalam hadis Rasul, Bapak Ibu, ado tigo guno pemurah ko. A tu, nan partamo, mailangan raso bansaik di ati. Nan kaduo, panarangan kubua. Nan katigo, mapacapek sampai ka sarugo. Ko nan katigo gunonyo, Bapak Ibu. Nan partamo, mailangan raso bansaik di ati. Ado tadanga dek awak urang bansaik dek basadakah? Ado tadanga dek awak? Urang bansaik dek bazakaik? Ado tadanga dek awak? Urang bansaik dek pemurah? Ado tadanga dek awak? Urang bansaik dek bampok? Ado tadanga dek awak? Urang bansaik dek bampok ado. Urang bansaik dek bapoya-poya ado. Lai ado. Jadi, Bapak Ibu, ko masalah, eh? Jadi, ndak ado urang bansaik dek basadakah doh. Tu mama sadakah kena, tu doh. Ndak gini doh, tu betul lah. Ambo putar kosong kasian ko. Nyo kalau mak jalanan itu mak tapangaruah. Anak pukul mana gaji awak sandiri nyo. Nah, anu itu lu baca tu. Nah, jadi Bapak Ibu, karena guno pemurah ko Tuanku mailangan raso bansaik di ati. Kok ado awak basamba, Bapak Ibu, mambali samba, mambali lauak gamulo, anak-anak gamulo, pasar Sungai Sari awak, dibali agak 10.000 untuak awak, dilabiahan 5.000 diantaan untuak anak pakiah ka surau. Pas bana. Nah, yo contoh pemurah. Kadang kan indak dah. Dibali lauak 10.000, napi dia dah, pado mambuang yo, yang tu nak pakiah lamak di ati ko mah. Nah, itu model Bapak Ibu, yo bana dibali ka untuak ko dek, tu ni ya. Jan sampai tampili awak, "Assalamualaikum," cek pakiah. Ajo bae jawab. Pokok sapu alah. Bantu. "Assalamualaikum," ya. "Waalaikumsalam." Oke. Kan jauh. Ambo mangaji dulu, Bapak Ibu. Ambo mangaji ado 7 bulan ambo mangaji, Bapak Ibu. Ambo 7 tahun 4 bulan mangaji, ado 7 bulan awak nan mamakie tu. Di Bapak Ibu, pas awak mamakie tu yo banyak cobaan. Ado urang awak tibo sinan dan, "Assalamualaikum," tu ajo, "Waalaikumsalam," tu anjiang ajo lai. Tu anjiang ajo kecek. Ah, kecek tu. Ah, "Assalamualaikum," mako kapalai. Kecek. Ah, yo, kena tu, Bapak Ibu. Karena nan di, pas awak masuak ka rumah, ditutuik pintu. Kalau anjiang muko rumah, kacau dah anjiang. Untuak awak pakai cadiak lah, Pak. Kunti bisi saliter punyo, baputang-putang dia, Pak. Anjiang lah, kan. Awak lari ka rumah, kan. Ayo, Pak Ibu. Jadi mangko daripado itu, awak jan sampai cambilik awak. Pemurah awak. Kalau awak pemurah, Bapak Ibu, hilang raso bansaik dalam ati. Itu nan partamo. Nan kaduo, guno pemurah ko Tuanku panarangan kubua. Kubua ko tarang atau kalam? Tarang atau kalam kubua ko? Sia pernah masuak kubua? Ado pernah? Ambo pernah masuak kubua, Bapak Ibu, tarangnyo. Ha? Kalau itu kalam. Di Bapak Ibu, kubua ko yo kalam. Kecek awak Bapak Ibu, dalam kubua ko tarang, ingin tarang pakubuan awak, jan lupo awak pemurah. Samakin banyak urang mandoaan awak, Bapak Ibu, samakin tarang awak ko. Tu mangko pemurah ko panarangan kubua. Kamu deh tu. Ingin tarang awak, Bapak Ibu, jan lupo awak ko pemurah, ha. Kok dapek nak nyo, Bapak Ibu, tiok ari ko, kalau ado awak bisa maagiah urang, Bapak Ibu, diagiah tadi ko. Kenapa begitu? Samakin banyak urang mandoaan awak, samakin Bapak Ibu sukses awak. Amo deh tu lo. Tu mangko dalam kajian ahli hikam awak caliak, urang samakin banyak anak buah, samakin kayo urang tu. Samakin senek anak buah, samakin bansaik urang tu. Iyo atau indak? Tapi iyo tu. Iyo model tu lah. Banyak anak buah, eh? Kayo, eh? Senek anak buah, eh? Bansaik iyo, nah, kiro, kalau urang banyak anak buah ko, mangko we kayo, tukang doanyo banyak. Iyo, nah, Bapak Ibu. Tapi bilo sangenek anak buah, eh? Tukang doanyo sangenek. Tu mangko kalau dasar ingin banyak anak buah, ingin kayo banyak anak buah. Tambah tu anak buah, Pak. Nah, samakin banyak anak buah, samakin kayo, Pak. Ambo pernah ado, Bapak Ibu, ado kakak ambo mangaleh barang arian. Iyo, mangaleh barang mudo, dipanjek jariang sorang. Tibo beko sudah dipanjek, diuntiah lo sorang, eh. Sudah diuntiah, dikawuangnyo sorang, eh. Sudah dikawuangnyo sorang, dijual lo sorang, eh. Anang kecek ambo ka makin baru tek, tek. Dotek kalau ingin kayo, dotek kecek Suwaid Al-Hikam, dotek kecek Abu Alai dalam kitab Hikam. Sia ingin kayo banyak anak buah, eh. Dia mau dotek kayo. Baco tongko, caroe banyak anak buah dotek, kayo dotek nyo ko. Ah, kecek ka mangke awak, tuangku tantu le tuangku, tuangku nak pinang mangaleh tu, mangaji tu tantu le tuangku, kecek aja. Dotek kalau nak picayo, do kecek ambo, sia banyak anak buah, eh, kayo, eh. Itu. Yo tongko, banyak pulo. Dotek tukang cari galeh, tukang tunjuak jariang. Beko tukang panjek lain urang, eh. Tukang kampuang lain urang, eh. Tukang untiah lain urang, eh. Tukang kawuang lain urang, eh. Dapek dotek agak 10 kawuang sahari, bauntuang 10.000. Barati 1.000 untuang, eh. Kalau dotek mamanjek surang, sakawuang sudah sahari nyo. Bauntuang paliang 60.000 nyo, kecek ambo, eh. Ko 10 kawuang jatuah, eh. Dapek bauntuang 10.000 sakawuang. 1.000 untuang untuak awak. Yo, ni tuangku, kecek, eh. Yo, kecek ambo. Dio, Pak Ibu, yo cair dah. Cair maleh jawi, weh. Mangaleh jagiang, weh. Mangaleh patai, weh. Tibo di mangaleh patai, dipanjek patai jatuah. Tibo di padang, eh. Dah basobok kayo dah. Mata pun ka padang, eh. Ah, bagoyah iman kato dah. Tapi setelah tu, iko cobaan ko teh, tatawa pancapaian lagi, kecek apo, eh. Sudah yakin Bapak Ibu, akhirnyo iyo tawa anak 12 urang sahari. Sudah beko Bapak Ibu jam 10 bali nasi. Terkenal teh, tu anak buah sajo 12 urang. Faham tak, tuan? Akhirnyo Bapak Ibu, alhamdulillah. Sahinggo apo nan disabuik dalam kitab Hikam, Abu Alais dalam kitab Hikam, Bapak Ibu, urang kalau ingin kayonyo, yaitu pabanyak anak buah, insya Allah kayonyo tu. Ndak urang banyak karajo kayo doh. Ha? Urang kayo tu sia? Urang banyak tukang doanyo. Awak apo lo cari tu, angku, anak buah awak, anak buah urang nyo angku, kan bana kan? Ah, caro e baa? Kok karajo anak buah urang, awak bagaji 100 sahari, tolong sisihan pitih inggak 2000 inggak sahari kan. Agiahan ka mangke urang. Ambo taraso dek ambo, Bapak Ibu, wakatu pakiah dulu, kalau dibawa awak urang mandoa, takana dek awak. Liek Bapak Ibu, bilo lo awak mambawa urang mandoa ka rumah awak tu, ah. Tiok sabanta awak dibawa urang mandoa. Awak bilo lo mambawa mandoa rumah urang. Beko bulan puaso, beko dibawa urang buko rumah. Awak bilo lo mambawa buko rumah urang. Ha? Kok tapikia awak dah? Di tapikia Bapak Ibu. Kalau dalam kaji, sia banyak mandoa, sia banyak anak buah, banyak tukang doanyo, nyo sukses. Tapikia ambo. Sudah ambo, Bapak Ibu, dapek kaji model tu, ndak doh. Dapek pitih 100.000 sahari, bamasuakan 500 sok kacio. Dapek pitih 200 sahari, masuakan 5000 sok kacio. Dapek pitih 300.000 sahari, masuakan 7500 sok kacio. Dapek pitih 400.000 sahari, masuakan 10.000 sok kacio. Di Bapak Ibu, dengan adonyo model tu babuek, satahun mau bukak dah, baisi 2 juta labiah. Ha? 2 juta labiah ko, Bapak Ibu, ambo undang lah urang rumah awak dengan pitih 2 juta ko. Ha? Kironyo, Bapak Ibu, dengan banyak urang mancicipi hidangan dari awak tadi, awak buek tadi ko, kironyo tiok urang makan tu, Bapak Ibu, mandoa urang ko kironyo. Sudah urang makan, mandoa lo urang kironyo. Kironyo doa urang tu, Bapak Ibu, sempat 40 urang mandoa awak, satu di antaranya wali Allah Subhanahu. Ha, dio, Bapak Ibu, sahinggonyo tapikia dek awak, iko ko mah. Jadi, bataruih mambuek tu, Bapak Ibu. Awak anak buah urang nyo, baa lo caro awak baanak buah tu, angku? Metode, Bapak Ibu, dapek pitih 100.000, masuakan 500 sok kacio. Dapek pitih kini inggak 50.000, masuakan 1250 sok kacio. Dapek pitih 200.000 ari kini, masuakan 5000 sok kacio. Satahun bukak, Bapak Ibu, agiahan ka mangke urang yang mambutuhkan. Insya Allah, Bapak Ibu, dengan metode seperti itu tu, yaitu banyak urang tukang doa awak. Apolagi, Bapak Ibu, awak magiah ka mangke anak yatim, magiah ka mangke anak piatu, iko, Bapak Ibu, sangaik gadang fadilahnyo. Jadi, mangko daripado itu, yaitu nan kaduo, nan katigo, yaitu pamurah awak, guno pamurah ko mailangan raso bansaik dalam ati, nan kaduo panarangan kubua. Jadi, Bapak Ibu, sangaik banyak urang mandoa awak, kok ado urang mandoa awak, kok lah induak awak, kalau lah jadi induak awak dek, didoanyo awak, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara." Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami dan dosa kedua orang tua kami, dan kasihilah mereka keduanya sebagaimana mereka telah mengasihi kami di waktu kami masih kecil. Amin. Eh? Kan model tu, Bapak Ibu. Labiah awak dianggap induak dek urang. Jadi, mangko daripado itu, jan lupo-lupo awak, buliah ndak tarang kubua awak ko. Nan katigo, Bapak Ibu, untuak mampacapek sampai ka sarugo. Awak ingin capek sampai ka sarugo? Kok sorang nyo lain, Pak? Ingin capek awak sampai ka sarugo? Baa caro e, Tuanku? Yo, murah, Pak. Yo, nak sakah pai ka Jakarta, Pak. Awak kalau pai ka Jakarta, ingin capek tibo jo apo? Pesawat. Urang kue murah atau mahal? Mahal. Ha, tapi kan yo capek tibo. Malinggok-linggok yo, awak agak sajam saparampek, mangambik-ngambik yo, awak bawa je, eh. Ha, tibo-tibo Jakarta awak, dan cak lah itu, ha. Gagal Jakarta, ha. Sajam saparampek ni, Bapak Ibu. Tapi kalau ndak talok dek awak itu doh, ayo, jo nan murah lai. Baa caro e, jo oto pai, jo oto transport, Permata Bunda, lah, Firkansa, NPM, banyak tu oto mah. Tapi yo, Bapak Ibu, 2 hari urang, 2 hari samalam nak. Tibo Jakarta, Pak. Yo nak manggoyang, model ko, cak. Ambo pernah naiak oto jauah tu, Bapak Ibu. Lah tibo awak di WC, Pak, sudah contoh se lah. Lah tibo di WC, Pak, tu boyak-boyak se lah. Iyo tu, 4.000, lamo boyang tu, gitu. Biar kan murah je, kompetitif, duit 350, nah. Jadi, Bapak Ibu ingin capek, tibo juo pai jo pesawat, lembek pai, Bapak Ibu, jo oto awak pai. Oh, ingin hujan bapaneh, jo Honda pai. Jo Honda awak tu, jo hujan paneh, Mak. Oh, ndak ado pitih, jalah yo doh, Tuanku. Ndak ado tibo sinan jo pai. Nan kaki nyo, bisa tibo sinan. Ma bisa tibo, pai tu. Mambu yo, lauik tibo di anu tu, di Taluak Bayu tu, mambu sinan, wah. Ha, kecek awak. Tibo lauik tu, mapapuang mati lah. Mama tibo. Jadi, Bapak Ibu, urang kalau nan campilik kariang tu, ndak mau basarakah di Allah, yo doh. Ndak jadi sampai ka tujuan doh. Caro mandoanyo? Contoh ceramah urang, tu sudah ungku tu, itu pulang je dah, cerai mana. Ini mati lah, ini mati lah. Itu malah caliak urang tu. Tapi nan jaleh bapak dek ibu, ingin capek sampai ka surgo, ayo gadang tiket e. Namo dek tu, kajian awak, Bapak Ibu, iyo batua-batua ingin ndak rugi samaso iduik dah. Utak tarang, anak cerdas, rumah tangga bagaikan surga, mati masuak surgo. Atau sukses muda cemerlang dari tua, salamaik dunia, bahagia di akhirat kelak. Masuak surga Jannatun Naim, bertemu dengan zat banamo La ilaha illallah. Partamo, jan lupo sumayang. Nan partamo, jan lupo mambaca Al-Quran. Nan kaduo, jan lupo sumayang limo wakatu sahari. Ha. Nan katigo, jan lupo pemuda. Kalau nan tigo ko lah laksanaan, insya Allah, Bapak Ibu, batua-batua terwujud nan tadi. Yo sukses muda awak, cemerlang dari tua. Salamaik dunia sampai ka akhirat. Mudah-mudahan awak sadawek ko, Bapak Ibu, yo salamaik dari dunia sampai ka akhirat, neh. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itulah, Bapak Ibu, pengajian yang dapek awak sampaian kini. Mudah-mudahan kaji yang awak sampaian ko bermanfaat di awak, untuak paguno di kito yang mandanga. Terima kasih atas perhatian, banyak maaf atas segala kesalahan. Bersambung pada episode berikutnya dengan aktor yang sama, Nurdin Tuanku Sultan, S.Pd.I., J.M.A., HP 085356060774, Facebook Tuanku Nurdin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.